Demokraatit siulittaasuat tulluusimaaqaanga. Tulluusimaarutigeqaara Sermersuumi Qaasuitsullu Kommuniani taama pikkoritsigisunik, akisussaassuseqartigisunik aammalu ersaritsigisunik sassartitaqaratta. Oqaatigerusuppara aamma Demokraatit partiiupput akisussaassuseqartut, tatiginartut aammalu inuiaqatigiinnut allannguerusuttut aammalu allannguinissamut sapigaqanngitsut aammalu oqallinissamut sapigaqanngitsuulluta. Tassuugunnguaq Demokraatit ataasiakkaarlutik qineqqusaarutitik aammalu pingaartitatik saqqummiutissavaat. Eqqaamallugu Demokraatinut qinersineq siunissami qulakkeerinninnerummat. Apriilip sisamaani qinersilluarisi. Simia Heilmannimik ateqarpunga, 26-nik ukioqarpunga, Qeqertarsuarminngaanneerpunga, Qeqertarsuarmilu sunngiffimmi pisortaallunga. Ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliamut Demokraatit tunuliaqutaralugu sassarpunga. Isumaqarama inuusuttut politikkimik nutaamik isumallit amigaatigineqartut. Aammalu uani eqqarsaatigaara aamma oqartussaaqataaneq innuttaasullu sullinneqarnerat pitsanngorsaavigerusukkakku ilaatigut akisussaaffimmik avitseqatigiinnerunikkut kivitassaq pitsaasumik kivinneqarnissaa upperalugu. Politikerit ersarissut inuit akornanni peqataallutik perusussusermik pilersitsisinnaasut amigaataalluinnarmata. Taamaattumik aalajangersimavunga, aalajangernikuuvunga, sassarniarlunga, sapiissuseqarlunga, nutaanik isummanik assigiinngitsunik pigisaqarlunga. Jeg er en stolt formand. Stolt over, at det lykkedes os at sammensætte så dygtigt, ansvarligt og viljestærkt et hold af kandidater til kommunevalget. Vi er et ansvarligt, nytænkende og pålideligt parti, som tør tage en diskussion og som tør ændre på tingene og som ikke er bange for at sige vores mening. Om lidt får vores kandidater ordet, så de hver især kan fortælle jer, hvilke idéer og kompetencer de vil bidrage med til din kommune. Og husk, en stemme på Demokraterne er en stemme på fremtiden. Jeg hedder Justus Hansen, jeg kommer fra Marsalik, som det hedder dagligt i Tasiilaq, født i 1968, har en kone Johanne og far til fire børn. Jeg bor som sagt dagligt i Tasiilaq, da jeg føler, det er min hjemby. Men som kommunalbestyrelsesmedlem har pligt til at tænke på hele kommunen, og det er Kommune Sermersooq. Mine mærkesager er at styrke samarbejdet og båndet imellem vest og øst. Også at fastholde vores kommunale skatter og kommunale takster på nuværende niveau, meget gerne i det nye budgetår længere ned. Tak. Nadia Olsenimik ateqarpunga. 24-nik ukioqarpunga. Inuiaqatigiilerinermi ilisimatusartuullunga. Kommuneqarfik Sermersuumut qinigassanngortillunga sassarpunga sapiissuseqarlunga inuusuttoqatikkalu sinnerlugit suleqataarusullunga. Ulluinnarni soqutigisarpassuaqarpunga, ilaatigut piumassutsimik sulineq aalluttarpara. Assigiinngitsunilu peqatigiiffinni suleqataallunga misilittagaqarfigivara. Taamaattumik qilanaarlunga inuusuttoqatikka aamma sinnerlugit inuiaqatigiinni sinaakkusersueqataanissannut piareersimavunga. Qinersilluarisi. Mikael Clausenimik ateqarpunga, 28-nik ukioqarpunga. Ilulissaninngaanneerpunga, maani Nuummi ilinniartuuvunga, Ilisimatusarfimmi erhvervsøkonomi atuarlugu. Aappaqarpunga, erneqarlutalu marlunnik ukiulimmik. Timersortartuuvunga arpanneq ingerlataralugu. Taassumalu saniatigut aamma Demokraatit inuusuttaani siulittaasuuvunga Iliilimilu aningaaserisullugu. Qineqqusaarniarlunga aalajangersimavunga peqqutigalugu uagut inuusuttut ineriartornermi nunatta ineriartornerani akisussaaffimmik tiguseqataasariaqaratta. Uagut peqataaffigissagatsigu nunarput qanoq ingerlassanersoq. Taava qineqqusaarutinni pingaarnerpaajuvoq timersorneq. Timersorneq periarfissaasariaqarpoq kikkunnut tamanut, meeqqanut, inuusuttunut, inersimasunut utoqqarnut. Timersorneq inuunerinnerunissamut aqqutissaagami pitsaanerpaaq. Aammalu pinaveersaartitsinermi sakkussaralutigu pitsaanerpaaq. Qinersilluarisi. Hej, jeg hedder Tilly Martinussen, og jeg stiller op for Demokraterne i Kommuneqarfik Sermersooq. Det gør jeg, fordi jeg godt vil være med til at sikre, at Nuuk og Kommuneqarfik Sermersooq bliver ved med at være en inkluderende og åben multikulturel by. Det vigtigste for mig er, om jeg forstår dig, og du forstår mig, og ikke hvad for et sprog vi taler, eller hvad for en hudfarve vi har, eller hvor vi kommer fra. Jeg synes, det er enormt vigtigt, at vi kan arbejde med hinanden, uanset hvordan, og at du føler dig velkommen her i kommunen. Det er rigtig vigtigt, at vi sørger for et godt iværksættermiljø i Kommuneqarfik Sermersooq. Her der har vi det faglige miljø, og vi er nødt til at have udviklet flere erhverv, fordi vores primære indtægt, det er bloktilskuddet. Det er ikke nok. Så derfor skal vi have meget bedre vilkår for iværksættere. Og udover det, så tror jeg også, at det er værd at investere i kulturelle iværksættere. Vi har et meget rigt kunstnerliv, som jeg tror, at vi med tiden kan tjene penge på, og det synes jeg også, at vi skal investere i. Elisabeth Mathiassenimik ateqarpunga, 31-nillu ukioqarlunga. Ilulissarmiuuvunga, Qaasuitsup Avannarlermilu qinigassanngortillunga Demokraatit tunuliaqutaralugit. Ulluinnarni meeqqat atuarfianni ilinniartitsisuuvunga, saniatigullu meeqqat ornittagaanni Juniorklubbimi sulisarlunga. Taamaattumik annertuumik meeqqat atugaat ilisimaarulluarpakka. Tamannalu tunngavigalugu maanna politikki aqqutigalugu sassarpunga meeqqat atugaat pitsanngorsaaqataaffigerusukkakkit ilisimaarulluarakkillu. Inuiaqatigiit kikkuugaluaruttaluunniit meerartagut akisussaaffigaagut. Taamaattumik qinersileruit 4. april eqqaamaniariga. Inersimasuusugummi toqqissilluta inuuneqarusuppugut, meerartagut aamma toqqissillutik inuuneqarusupput. Qujanaq. Jeg hedder Tina Normandsen, og jeg er uddannet jurist. Jeg stiller op for Demokraterne, fordi vi går et rigtig vigtigt valg i møde. Status på boligområdet, socialområdet og folkeskoleområdet er meget, meget skræmmende. Den tendens vil vi vende. Det er for dyrt at lade være. Stem på Demokraterne. Sermersuup Kommunimut qineqqusaarpunga, qineqqusaarutimma ilagivaat ullumikkut ilumoorsinnaanngitsoq utoqqartagut ulluinnarni meerartatsinnut attaveqannginnerat. Tassa imaappoq immaqa aanaakku aataakkut attaveqarfigineqaraluarput ilaqutariinni, kisianni inuiaqatigiinni utoqqartagut taakkuupput misilittagaqarnerpaat, kulturitsinnik misilittagaqarnerpaat, aamma inuunermi misilittakkanik ulikkaartut. Nunatsinni ineriartorneq peqataaffiginikuuaat, sulilluartarsimanerat minnerunngitsumillu inuiaqatigiinni ataqqinninnermik annertuumik ingerlatsisimanerat ullumikkut tammariartulersimavoq. Tassani eqqarsaatigisarpara assut sooruna atuarfeqarfinni atorluarnianngikkigut utoqqartagut. Atuarfeqarfinni aaqqissuussamik isertinneqartariaqarput. Immaqa inuttut ineriartornermi atorluarneqarsinnaapput. Kisianni aamma takussaanerusariaqarput meeqqat akornanni. Suli atorfissaqartinneqarmata, suli tunniussassanik ulikkaarmata, inuiattut immitsinnut tatiginerput uterteqqissagutsigu. Aamma ineriartussagutta pinngitsoorsinnaanngilagut utoqqartatta suleqataanissaat meeqqat akornanni aamma soorunalimi inersimasunut sunniukkumaarpat. Qinersilluarisi, qujan. Aluukkut tamassi, Qaasuitsup Avannarlermioqatikka tamassi. Lina Ravn Davidsenimik ateqarpunga, 45-nik ukioqarpunga. Ilulissarmiuuvunga ilinniartutullu ilinniagaqarnikuullunga. Maanna Qaasuitsup Avannarlermi ikaarsaarnermut ataatsimiititaliamut qinigassanngortillunga Demokraatit tunuliaqutigalugu sassarpunga. Annermik suliniutigerusullugu innuttaasut peqatigalugit illoqarfimmi nunaqarfinnillu piorsaaqqinnissaa inerisaaqqinnissaarlu inuttut aammali inuutissarsiornikkut. Tassani aalisarneq turisteqarnerlu aamma annertuumik eqqarsaatigalugit. Ukiuni kingullerni ineriartorsimanerup takutippaa Qaasuitsup Kommuniani innuttaasunut peqateqarpallaarsimannginnera aallaavigalugu inuppassuit katataasimanerat aammalu ineriartorneq unittuurluinnilersimasoq. Tamakkua allanngueqataaffigerusullugit uanga sassarpunga nukinnik nutaanik nassarlunga. Taamaattumik aprilip samaani qinersilerussi eqqaamaniarisinga ilungersorlunga suliniarumaarama. Qinersilluarisi. Randi Vestergaard Evaldsenimik ateqarpunga. Inatsisartuni ilaasortaavunga ulluinnarnilu Nukissiorfinni pisiniartartutut sulillunga. Kommuneqarfik Sermersuumut sassarpunga allanngueqataarusukkama kommunitsinni. Pingaartittorujussuuara inuiattut nukittuutut inissinnissarput, aammalu isumaqarpunga ilaqutariittut aammalu imminut napatissinnaaneq uani pingaaruteqartoq. Angajoqqaat angajoqqaajussapput, meeqqaminnik perorsaassapput. Angajoqqaat pisussaaffigivaat meeqqatik perorsassallugit ileqqorissaarnermut aammalu pissuserissaarnissamut. Taanna tunaartaavoq meeqqap perornissaanut. Angajoqqaat kisimik iliuuseqassanngillat, uagut aamma politikerit sinaakkusersuissaagut. Isumaqarpunga meeqqat atuarfiini assigiinngitsutigut iliuuseqarsinnaalluta. Meeqqat atuarfiini sinaakkutit pitsaasut pilersissinnaavagut politikkikkut. Isumaqarpunga ullumikkut atuartitseriaaseq nutartigassaasoq. Sammisat atuarfeqarfinni ulluinnarsiutaavallaanngitsutut isigivakka tamarmik. Ilaatigut allannguisoqarsinnaavoq. Uani sammisat assersuutigalugit nutaaliornerit, akileraartarnermut tunngasut, aningaasaqarnermut tunngasut, niuernermut tunngasut assorujussuaq atuarfeqarfinni amigaatigineqarput. Isumaqarpunga taakkuusut aamma politikkikkut uagut pisussaaffigisagut sinaakkusersussallugit meeqqat ajunnginnerpaamik siunissaqartikkumallugit. Allarpassuarnik aamma qineqqusaaruteqarpunga. Taakku malinnaaffigisinnaavasi Facebookikkut Randi Vestergaard Evaldsen iserfigalugu.